Sian ngulukan sai pujioku, Maha Tuhanku, Dao marga asini rohan, kasih setiamu sungguh lebih baik
Shalom, selamat hari Minggu. Dia mama namin yang masuk maitan. Tu acara perminggota di bagasan sadarion, martang yang mahita di bagasan rohatabe. Amin. Tapi gimana korsian seksi sekolah minggu.
Mari di mahita siyan buka di nomor 14 ayat sadaro di ayat 3. Marhiti-hiti guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tong di perbadian na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ditibang rohan nami do ale di bata asini roham di parsetongan ni Jorumi. Sumantu guar mu do baritam, ale di bata, ro di ujung ni tanoon, gok hati go rado siamunmi. Tibuldo Jehovah jala pujian situtudo di bagasan hutani di batata, di atas dolok habadionai. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na suatu dosan, jala parasi roha na sumurung. Dipangido roham naing mangulu jala martua kami sugut. Nungaragam dalan na di baiko manuguli rohan nami. Asa hutada kami hatuaon sugut. Di bahini hupasirep kami manuaing rohan nami mangido siyako. Seleon matod dimina badia itu kami. Asa porseya kami diholong ni roham di kami. Sa hutangyo kami masoram, na mga poy kami ditiki para siruaon noaing. Asa sapak kami Tuhan uluan na pinarademi di kami. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredehita. Thank you.
Tangyo kamu ma patik ni debata, ima patik paupaton dohot lapatana. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon hari minggui. Di naonomari ma ulah hamu nasa siulan muna. Aleanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatamdui. Dang jadi ho mangula anggo dinas sadari i. Manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru. Rodi pinahanmu, rodi isi ni hutan ni halap pe na mangibati hutam. Ay di naonomari do di topa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Di bahenido umbay na di pasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiay. Lapatana ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata di debata. Ikon badiado hata ni debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangguruhon ido sahatna. Atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na ombar tu patikmi. Amen. Maredehita. Tatopo madusata martangiang mahita. Aliyaman nami jala dibata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan. Pardinggan basa doho. Jala rodi salinilileng na doa ni roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami. Jala say unang beingot akadosa nami. Ay jod dohami mardosa maradopoko. Jala jodoh sungguli hami rimasmu, marhiti sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, sa unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, sa urupi mahami. O ale Tuhan debata haton nami, palua mahami, jala sesa dosa nami,
alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasisani dosa. Para si roha jala perdinggan basa do Jehovah. Lebat tarimas jala para si roha gudang. Dang dibain tu hita obar tu aka dosata. Jala dang dibalau satu hita obar tu aka hajatota. Songon asini roha ni ama-ama mida anakna. Asini roha ni Jehovah di aka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Mare dehita. Tangyo kamu ma hatani debata turpuk epistel di mingguon. Ta surat di Joshua bidu 24 ayat 14 Rodi ayat 24. Onpe saya biari hamu ma Jehovah. Jala marsi hohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasitongan. Jal pahula kamu debata sileban. Akan nanioloan ni opumuna di bari bani batang aiki dok di Mesir. Jalau oloi hamuma Jehovah. Alai molotun sogoro hamuna mamoi Jehovah. Pilit hamuma sanarion manahise
Manang debata sileban akana ni ulon ni opunna barbartani batangai ki. Manang debata ni halak amuri napuna tano nani nganan munai. Alai anggoau do dongaku sajahu ikon Jehovah do oloan nami. Dungini na bangsoima mangalusi. Daw may siya kami anggotung manadikon Jehovah law manguloy akka debata sileban. Ay Jehovah debatata ibana naman ikon hita dohot oputa luas sian tam Misir sian bagas partatobanan jala ibana naman baen di adpantata da akan ambuloni jala diramoti dohita di sandok dalan dari tadalan di tonga-tonga ni salut bangsto akan tangisi. Jehovah huhut mangojar salut bangso. Rodi halak amori na maringanan ditanoi jumolo siya kita. Hami pe. Jehovah donaing ulon nami ay ibana do debatata. Dumi idok si Joshua ke bangsoi dan tapain hamu mangoloi Jehovah ay debata nabadia do ibana debata parimas do ibana dan tagamu napamuati rohana mida pakalasumuna dohot mida dosa munai. Mulutung ditadiko kamu Jehovah. Jala diului hamu aka debata sileban. Marbalik maibana manorui hamu. Tung siap hamu benonna. Obar tu uhumna na dinggani. Nang binenna tu hamu. Dumi ina bangsoi matu si Joshua si tokta maanggoi ikon Jehovah donaing olon nami. Jadi didok si Joshua matu bangsoi. Hamu sadiri do si tindangi dopak kamu. Pabuah naung dipilih tamu Jehovah. Naing oluan muna ibana. Jadi ninna nasida ma. Hami matu tu si tindangi. On pe tolong hamu debata sileban akan itu batomamone jala paubut kamu rohamu natu Jehovah debata Israel. Jadi nina bangsoy matu si Joshua. Jehovah debatatai do naing ulan nami. Jala suara naing tangion nami. Ido sahatna. Martua doakan atu mangihon hatani debata. Jala ne peopsa. Amin. Maret dehita. Taha tidakon maha porsyotai songon na hina tidakon ni dong atas sa porsyaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosa na tunok palangit dohotan. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai iman na tinuboni si Maria na gabi-gabian sianton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit di pangmoni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung di tanong na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditondi porbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hato pani halak Kristen akka na badia.
dohot dihasesani dosa, dohot dihataina mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Kor wek setia budi.
Shalom. Tabegema tikting di minggu tas sadarion. Goar minggu. Goar minggu tas sadarion ima minggu 20 sada dung trinitatis. Topik ibadah sadarion ima hadaulaton nama roha, ibadah yang sejati. Ruas naib baru. Di minggu sadarion gabe ruas HKBP Sudirman Jakarta ima keluarga Valdino Yosua Putra Hutahayan ST MBA Dohot Inatai Yolanda Mariana Putri Boru Lumban Towing SIA nama ringanan di Tanjung Barat masuk ke dalam Wik Setia Budi. Molo adong nasida boy majongjong patandohon diri. Selamat datang dan selamat bersekutu di HKBP Sudirman Jakarta. Paojakhon Pandita Fungsional. Di minggu sadarion di Patupa do Paojakhon Pandita Fungsional ima Pandita Hercules Bronson Panjaitan MDiv. Na mewakili pareses ima Pendeta Sobok Simanjuntak STHMM sesuai penugasan natar surat Sian Distrik Dohot Namanjaha SK ima Pandita Insinyur Desima Sihotang MDiv. Dung sidung parminggon sadarion di Patupa do mangan rapak Dohot perwakilan Sian Wik seksi Dohot Parhalado. Partangyangan Wik Setia Budi di hari Jumat 25 Oktober masuk pukul 10 walu inganan ruang Salomo nama Jabui Amata Samuel Samosir. Wik Karetengsin Barat hari Jumat 25 Oktober masuk pukul 10 sia inganan ruang Serbaguna nama Jabui Sudir Ruas anggota. Di Pangido tu Sudir Ruas na tergabung di Wekon Asaria Manghihuti. Patidian Nabadia. Di hari Minggu tanggal 3 November di ibadah Manogot di Petupa do Padidian Nabadia. Konseling Tunatorasna ima di hari Jumat sada November pukul 5 Botari di ruang Salomo. Ibadah penghiburan. Di hari Minggu 3 November masuk pukul 10 sada inganan ruang Lewi di Patupa do Huria mengapuli tu keluarga Nyonya Rosdiana Sihombing Boru Pasaribu Nahinan. Rapot Huria HKBP Sudirman Jakarta. Di Pamasa do Huria rapot Huria di hari Sabtu 20 November masuk pukul 10 nama ringanan di ruang Salomo. Di bagasan rapoti di Patota Program Kerja Dohot Anggaran tahun 2025. Di Pangido tu sude seksi menyiapkan program kerja Dohot Anggaran tahun 2025. Dikirim sebelum tanggal 20 Oktober. Pameran buku. Di minggu sadarion di Pamasa do pameran buku Sian BPK Gunung Mulia. Sermon lansia. Di Patupa do sermon lansia di hari Selasa 22 Oktober masuk pukul 10 sada inganan ruang Salomo. Pengkhotbah Pendeta Lengsa Sianipar STH. Di Pangido tu sude lansia Asaria Manghiuti. Huria HKBP Sudirman mandok moliate tu keluarga Reinhard Parapat Boru Siburian ala Patupa hon snack Dohot bunga altar di ibadah sadarion ala ucapan syukur Sian Nasida. Ruas Namar Sahid dirawat di rumah sakit Ima Budiman Pasaribu, Sian Wek Karbela di RSPGI Cikini. Ruas Namar Sahid di Jabu, Tajahama di Lembar Tiktingon, Tatangyangon kon ma asatibu malum nasida. Akad tikting nasing boi mata jaha di Lembar Tiktingon, ima tikting di minggu sadarion, Horas. Tabigima kur inatani Parhalado.
Bagaimana sosialisasi sian panitia HUT 60 tahun HKBP Sudirman, Jakarta. Tes. Shalom. Yang terhormat Amang Pendeta Sobok Simanjuntak, Inang Bok Simanjuntak, Inang Pendeta Desima Sihotang, Amang Pendeta Hercules Panjaitan, Amang dan Hinang Parhalado, serta Amang dan Inang Naposo Bulung dan seluruh jemaat HKBP Sudirman, Jakarta. Gereja kita akan berulang tahun ke-63 bulan depan. Untuk itu, kita akan mengadakan serangkaian acara dan partisipasi dari Amang Inang Naposo Bulung dan seluruh jemaat sangat diharapkan. Karena acara ini adalah dari kita, oleh kita, untuk kita, dan untuk kemuliaan Tuhan kita Yesus Kristus. Adapun rangkaian acara sebagai berikut. Yang pertama, bakti sosial. Bakti sosial merupakan bantuan bahan makanan pokok kepada warga sekitar yang kurang mampu. Akan dilaksanakan pada hari Sabtu 26 Oktober pukul 10 di Gereja HKBP Sudirman. Yang kedua, ibadah syukur HUT. Ibadah syukur HUT dan perjamuan kudus akan diadakan tepat pada hari ulang tahun ke-63 gereja kita, yaitu pada hari Senin tanggal 11 November pukul 18.00 WIB, dilanjutkan dengan malam pujian. Yang ketiga, ibadah dan perayaan HUT akan dilaksanakan pada hari Minggu 17 November masuk pukul 8.30. Menyambut HUT ke-63 ini, kami ingin mengajak Amang Inang, kakak adik semua untuk menggiatkan penyelesaian pembangunan gereja kita dengan berpartisipasi melalui 5 kegiatan pencarian dana. Kegiatan pertama yaitu gerakan lantai gerejaku. Gerakan ini merupakan partisipasi kita melalui sumbangan seharga 200.000 per voucher. Satu voucher adalah untuk 1 meter persegi lantai gereja. Voucher GLG atau Gerakan Lantai Gerejaku dapat diperoleh di depan pintu gereja atau melalui Sintua Week masing-masing. Amang dan Inang serta Naposo Bulung serta seluruh jemaat, kami sangat mengharapkan supaya kita semua dapat berkontribusi dengan menawarkan partisipasi GLG ini kepada keluarga besar ataupun kerabat dan teman-teman non-jemaat HKBP Sudirman, Jakarta. Kegiatan kedua yaitu investasi LM. LM atau logo mulia merupakan satu bentuk investasi populer untuk simpanan masa depan. Selain untuk investasi pribadi, LM juga dapat diberikan sebagai hadiah bagi anak-anak kita atau orang tua kita sekaligus berdonasi bagi pembangunan gereja. Untuk LM seberat 3 gram adalah seharga Rp 11 juta dan untuk LM seberat 5 gram adalah seharga 17,5 juta. Kegiatan ketiga adalah ornamen. Masih tersedia beberapa ornamen gereja untuk menjadi pilihan donasi dan juga menjadi kenangan partisipasi yang dapat dilihat setiap kali kita memasuki gereja HKBP Sudirman, Jakarta. Kegiatan keempat yaitu bazar. Kami mengundang Amang Inang serta seluruh jemaat untuk berbelanja pada bazar setiap hari Minggu setelah kebaktian pagi. Seluruh keuntungan bazar, baik makanan, peralatan rumah tangga, dan lain-lain, akan menjadi kontribusi kita untuk pembangunan gereja. Kegiatan kelima ialah Silwa. Mari kita bersama-sama membawa ungkapan syukur atas ulang tahun gereja kita melalui persembahan Silwa kategorial ataupun week pada perayaan HUT pada hari Minggu tanggal 17 November 2024. Amang Inang dan Naposo Bulung, demikianlah rangkaian kegiatan yang direncanakan dalam rangka HUT ke-63 gereja kita. Mari bergerak bersama, bersatu padu, memeriahkan dan mensukseskan perayaan ulang tahun gereja, sekaligus berkontribusi aktif menyelesaikan pembangunan tempat ibadah kita ini. Di dokna tua-tua songon hatani upasa, aik godang aik laut dosni rohasi baina saut, arita magabe molo olohita marsi urup-urupan. Horas, Tuhan memberkati.
Tabigima kur ama apostel. Marede mahita hu tapapunguma peleata pelean sadaa sadabe.
Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatan itu hatang di parsaurata di mingguta sadarion ima di minggu pa 20 sadahon dung Trinitatis imana tarsurat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom biddu 12 mamuka sian ayat sada sahak rudi ayat walu Rom biddu 12 ayat sada sahak rudi ayat walu huzahama dihita. Na huwa poi mahamu alia kadongan marhiti-hiti asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahen pilihan na mangulu na badia nahi nalomohon ni debata. Ima hadaulaton ni namar roha. Jalaunang gabi sarobang hamu dohot portibion. Alai gabe ibaru mahamu dung muba pikiran muna asa tahu hamu mani bangi lomo ni rohani debata imanauli nahi na latson dohot na sun dengkan ai marhite sian asini roha nani lehon na tuau hupaingo maganup hamu unang matorbang razumi hamu dirimu lubi sian napatut alai itta ninatamama parroham muna merguru tu gudang ni haporsiaon nati nurpukon ni debata tuibana upamana torokdo ruas ni dagingta alai dada saulaur ruasi sudi songonido hita torop sadaging di bagasa Kristus alai ruas bidu hita sama hita ganu majalo silehon-lehon merguru turagam niasi ni roha nati nurpukon natu hita ia panuri rangon naing mamerdumu tuha porsiaon ia ulau merhubas bang ulau merhubas ma ia haguruon ima ia pangapoion ima ia nama ngasii siap bulus ni rohama ia nama manguluhon maringgas ni rohama ia namar basa-basa sian las ni rohama ima sahak ni turbukta horas maka manginang dihita sudi urian hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatai diguriton akadongan di piga-piga hatorangan laus huji majaha-jaha tokin na sugud aladong pertiga-tiga buku di zuluan waing kupikir gudang gua hamu naking manur bukui adong di zuluan haru nakik tahe BPK Gunung Mulia saya baca dari halaman 50 ada ditulis Bapak Pendeta Jans Aritonang ini tentang bagaimana sebenarnya ibadah yang betul-betul mengutamakan hidup dalam menjalankan tugas panggilan kita untuk beribadah kepada Tuhan. Hiadong saya ada cerita taringot tu natoras ni Ratu Elizabeth manang naupungna ima Ratu Mary di sada tikinin na saya somal don merdalan-dalan nakpesya orang ratu ibana Ratu Merion
merdalam may bana, dan dia suka jalan bukan dang madalani aka jabu-jabu nauli nabagak lain saya didalani aka tempat-tempat yang sangat biasa di tengah-tengah masyarakat. Tongon Roma udan dinamardalani Ratu Mirion. Dituktuhibana masada bagas. Ya. Dituktuk masada bagas. Dia minta payung. Ipangibana mapayung. Hupaulak pe mersugut ninna. Berjudo parjabui. Dilihat do payung. Alay payung na nilian noon, dipili ma payung na sopala ding gabi, ngaburuk, ngamartobuhan payungi. Payungnya sudah banyak yang bocor. Alana pikiran di mana sonon, mulai-ulian non na begak, sotuk sumulak mersugut. Iya. Ala itu tu, ala dipangido, ba ngahadu jol marotu jabuni memang ido nang nelehan kan ido. Dilihat do payungi. Tapi payung itu sudah rusak, bahkan sudah banyak yang bocor. Mersugut nai Roma pengawal perjaga ni istana, ai ratu du ibana. Ditaruhom ma ipaula ma payungi. Di Papua mah saya adalah penjaga Ratu Mary. Saya disuruh untuk mengembalikan payung ini. UBG tarhatotong maperjabui. Sangat terkejut. Ratu Mary. Dia menangis. Lalu dia berkata, oh, betapa saya kehilangan kesempatan memberikan yang terbaik. Ima padohan di mana. Betapa saya kehilangan kesempatan untuk melakukan yang baik. Saya hanya mau kutip tentang itu. Nama Agus ada kesempatan di mana membaidadingkan, membainauli. Sekalipun salah juga pernyataannya itu, berarti dia mau memberi alani nama mereng zol mana do? Iya, mulut soal memberi tong dang bui memereng zol mana kan? Iya, dang bui memereng rupa, dang bui memereng buhi. Dan buyet tong. Tapi saya mau kutip pernyataan itu. Oh, betapa saya kehilangan kesempatan. Ninna perjawi. Makadongan saha porsiaon. Di maid do topik ni minggu sadarion. Hadaulaton ni namarroha. Ibadah yang sejati. Torok do halak mengerajumi yang manginang taringot tu ibadah ada ulatonon ibadah yang sejation holan rutinitas kerohanian natapatu paon marminggu pertangyangan margurukor marpehadi ada betahe muse akan sejenis nama ya. Ibadah dui alusna iya. Parsobaud dui alusna ido. Daktadok ibadah-ibadah yang kita lakukan ini manginang baik itu KKR, baik itu PA, baik itu sermon-sermon, baik ibadah rutinitas. Apakah itu ibadah? Jawabnya iya ibadah. Persobaud do itu Tuhan ini. Alai sesingkati do na ibadah itu yang mau kita persoalkan dari khotbah ini.
Alabu itu songonon. Molo di ibadah rutinitas akka manginang, ikut jujur do hita. Betapa luar biasanya gerakan-gerakan kerohanian ini. Secara umum, sejak mulai dong Kristenon, mulai dong gerakan kerohanian sian Amerika, Inggris, naniguaran na KKR, gerakan kebangunan kerohanian na julu nagabi membentuk satu aliran-aliran kepercayaan yang disebut dengan harismatik. Karena itu latar belakang adalah dari gerakan-gerakan kerohanian. Gerakan KKR. Dengan dosudei elusna dengan ibadah doi ibadah. Nakpe amanginang alaman naringot ibadah honek kodohonok kudo. Dong do pembeda-beda noti na maribadahon. Tokin na maribadah tontonay toru hita aro tahe. Kelak, kan? Sebetulnya dangadong dihagapi ibida-bida honi. Nah diputuson ni sinudigurang do rau padita sa sitong warna ibadah variatif do. Ay mulai do liturgi alternatif tokin na suatu ngadong Allah alternatif. Karena liturgi itu sebenarnya adalah yang menghantar kita yang telah dirumuskan secara baku. Hidup main mulu di ibadah konvensional hitak kainang amang. Saya enggak tahu apakah imang nikmati tadi ibadah kita. Sejuk, kusuk. Hidup bain mulu dong pe mulu naking na di luar ibadah do sekolah minggu tayo pedang masuk go hita tu botum. Jadi mulu tibuk tangan kita naking dak salah do pe. Karena belum masuk di ibadah. Hal mulu nga masuk foto maka manginang manang naha pede mulu di ibadah konvensional dang bui hita tibuk tangan dang budaya tay. Debi maguan non arti ni liturgi taon. Nggak diaturi. Nggak dirumuskan nih. Makanya warta juga kita bagi kita inang amang dang bui murah dang bui salah-salah tikting. Ala tiktingong nga di bagasak kata ni dibata hidup bed di bagasan ibadah. Jadi nggak sembarang. Jadi dang bui murah-murah di hita mangarala tikting. Contohnya ngai tiktiko kita merkur dari minggu itik-tiko mesti sonar irara do ala batukon opung isyahain dang bui sonetong. Dan bui lomo-lomo mangaralat. Ala na buwana ngay tangyako ni. Nah itu segelintir may. Ala neneng dohonot tak kamanginang apakah hanya itu yang disebut dengan ibadah? Dia dan naidok si Paulus akamanginang ibadah yang sejati. Molo siya katas linak kamanginang siyan hata giri ka, hata ibadah siyan hata gurik ima latrian. Latria lapatan na bakti, pengabdian. Tiki masa perhatubano na kamanginang, dakola perhatubano mesir na neng dohonon na. Dihalak matak perong ko zaman perhatubanon, adong. Itu yang diduruha Kristeno non. Kebetulan neng marulang tahu kita kan. Itu yang diduruha Kristeno non kamanginang. Dihalak matak perong ko perhatubanon, adong. Foto bui gadis jol mana julu bui. Adong gubutik sejarah menyatakan ini adong. Na terdiri na perjulu Simon Sirigar, Jakobus Tapubulun adalah orang-orang yang dijual ke onan sipiro. Akahatuban na di gadis na talu merjuji siakutana. Itu perhambaan, perbudakan. Nah, di zaman di perbudakan nakamanginang, di dok maon, songop panguluyon ni naposo, seorang hamba kepada majikan. Ketaatan yang sungguh luar biasa tu idukna. Di bahani mulu idok, hadaulatun ni nama roha akamanginang, ima ngulu nabulat di pelehon tu debata. Itulah ibadah yang sejati. Hidup kita secara total yang menjadi ibadah kepada Tuhan. Gabi didok salak pada bisuk nama nurat akka tafsiram akka manginang. Mungkin bapak ibu yang sering membaca-baca buku teologi ya.
Didok William Barclay masangonon. Seorang memang bisa berkata, saya akan ke gereja beribadah kepada Allah. Tetapi ia seharusnya bisa berkata, saya akan ke pabrik dituhani. Dindai mana? Apa yang dimaksud William Barclay seperti itu? Di dia peho amanginang, boy doho patupahon ibadah tu Tuhani. Marasing ngolum sian akan humaliak ko. Idom bedidok. Di ayat 2 diturpukon. Ise menabui songoni. Ise menabui songoni. Idom bed ko marasing go pejabat ni halak Kristen. Pejabat ni akan porsea. Na mangula di dia behita eko marasik siya sude. Naso porsea do pedi to hatai. Alanyaha. Nabui mangula honi. Ima nauktakas. Mangulu di bagasan. Hamubaon nasihat Tuhan Yesus. Nanidok nga di ayat 2. Unang sarobang hamu dohot portibion. Alay gabe imbaruma hamu dungmu bapik pikiranmu na. Hanya orang-orang yang telah berubah bermetaporposis. Siat tuhatai di bagasat tod di porbadia. Akajol masih songonido na boy patupahon. Ngulu na gabi ibadah. Di tuhatai. Gabi diajari mahita akan aporseaon. Taringot tu si lehon-lehon ni debata. Di bagasak kita. Ayat 4 1 ayat 8. Alanido akamanginang. Dong ma tulu iko putih hatta siya jami taon. Na barjolo mangihuton ayat tului. Unang torbang diri nabi dirajumi. Ini bisa menjadi ibadah kita di mana-mana manginang molotorus toruk rohatta. Bagaimana hidupmu bisa untuk menjadi ibadah yang sejati kepada Tuhan ketika engkau selalu rendah marseret ni roha. Nah ya tahi ujami tahun nang mula-hula anu jami takuda ala na biasanya nomor catatan daun ya nalai terakhirona ala ni gudang giuleo cipata ngaulu tinggal catataku. Nah ya tahi ujami ceritahon hasarepon namar gijang roha nung nate. Ay gudang gozol masahera naserep berengon toruk rohana. Habe? Iya, ngau cerita hot tahi nama burung beo na sanatsi dinahan na raya barang di Paropuan. Iya, hulak ko masali na ya teh. Dak pola wala pelantikan ni paditaw sunare teh. Adung masahala na matsay burju. Saya labo-labo kung makatay. Muli hata-bata ilim ninna deh. Dia selalu lembut. Seperti orang yang paling serep rendah hati. Dia orang bisa lah secara ekonomi. Di Jebunda lengkap sudah tong keramik kan berbagai macam gitu. Ala di gudang ngehepeng nga. Dituhur maburung beo sianace. Beo na arga naung terlatih. Jadi dang bui basar rotu jebuon, molo salah iba makatai tor direkam do. Dang bui do idok rupani, setebi dah, si mau buho inna. Itor dihabil bewi dia tong. Jadi molo rondo jolma, si mau doho, itorinna kan. Di sadetiki melua mabeo nao. Beo siguro ngaragaw. Jala nga mangarti. Ido. Jihebang mabewi. Sanon hebek tu tipion si ono puluin ciato. De belukian hampir nasau berair kan. Bedebu tu lantai putar. Ido. Memang beon narwana. Ido. Bedebu tu sam medebu keramik nasan Australia dibuan. Holan argani bidang minoto bergani biar cukai kan. Bedebu. Sudah magok. Adong mobil na baru alpak dituhor. Laut usi. Mararik. Mobilon. Marsat may bena. Lau may bena tu jabuni tetanggana.
ida poton. Saya poton nang ngarsak ko do buangin deh bana amang. Ayain. Ese songon ido serepi bana makatai. Beo nami nasanatsi. Mahua mate inna daong. Mahua melue deh bah. Jewa habang matutipi nami sono 10 inci. Merebu mak putarin nak. Merebu sembro. Ni botoro nak kacit ini bana amang. Hebang merebe tu mobil na baru itu rematai alparti ngai rariki be ini bana. Serek dui bana pa madok. Alayah dui pa buah-buah. Hari pa buah-buah. Mahasa repot na margizang eroha. Saya songon na luar biasa do serek na. Labok. Ada kaserepos songoni nani dok nga. Dialah Kristen. Tapi orang-orang yang betul daktor bang mangerajumi dirina sian napatut lapatan na dang bui marsi paula-ula ngoluon. Saya songon naung yatsi tadak sarobang bedo portibion. Ale betul-betul saya tapatibo dirita. Sian jalan naso patut untuk semakin meninggikan diri kepada Tuhan. Dari merpungu doha mina tulu. Dung romak pad ditau. Tak salah hudok. Opukku kasbestur na zulu. Tahun 1945 tekenan ni sudah kasbesturdo memberdirikan UHN. Ada di boto hamudo, huboto hami oni duk pemahati ibana, hubuk kay hami masudi bundil-bundil na tiki kasbestur. Dak kay dok itu hami. Kadang kondisi do serek ni roha. Songonido namar Tuhanon. Ibadah itu betul-betul membuat kita semakin rendah diri. Tidak penting memegahkan diri. Sedang apa kita dan di dunia apa kita. Unang mabator bakku. Rajumihamu dirimuna. Ale toktong mamangolo di bakasan haserebon. Ninna. Tazahamulu di ayat tului. Ido ibadah. Ketika kita selalu bisa merendahkan diri dimanapun. Mulu si Paulus di do ibana do. Mulu lawa tu halak gurik. Gabi halak gurik doau. Mulu lawa tu halak jahudi. Gabi halak jahudi doau. Mulu mardongan au gabi do halak napogus. Gabi songon halak napogus doau. Ay mulu lawa kita amanginang. Tu dia do. Tu pepueru Sulawesi. Namar sarawal-sarawal nama tobuki do pe. Hape toroa watong berdesi hebet-tibet. Tang marlakwa wihalaki. Dan itu yang membuat kita akrab. Harus dibuang semua kesenjangan sosial. Kenapa? Yesus juga seperti itu dari kemuliaannya itu turun kepada hal yang sampai hina sekali. Jodoh. Dan itulah diakoni yang luar biasa. Gimana saya mang merasakan yang kau rasakan itu? Masuk kepada penderitaanmu. Ido haserepon. Dan tentu itulah yang membuat setiap orang hidup rukun bisa akrab. Oh nabudari ama. Keakraban nate. Ali gudang mau kuer nabudari dan gudang. Nama kilalama. Amin innamuzo. Sudia ama madok amin innamuzo. Hidup mulurang mulu ami bena dangirong amin. Ipertanyaan hujan no hamon ada. Alana nabudari hurang godang. Iya, yang membuat akrab itu gampang. Murado mabena akrab. Sugeri suku kamuhyana wotik murado. Romat tong ama wik pezompongan, wik karbela, wik setiabudi, hupazongzong maisi, mared di mazong baik kamu buang, ngarok pantummu. Murado mabena akrab. Sederhana kok, enggak usah hebat. Gampang membuat akrab kita. Ayat 3b nomor sawal pendekot zongzong kan? Begitu. Yesus sampai turun dari kemuliaannya itu masuk kepada hal-hal yang menderita sekali. Bahkan dia terjun. Bahkan dia memanggil para murid-muridnya itu.
daripada orang-orang yang termarginalkan itu dari tepi-tepi laut itu. Alanido asa ibadah tau nak kamanginang berguna dimanapun kita bekerja manginang harus selalu dengan rendah hati. Unang mator bakku dirimu rajumihamu nak pegudang si basa-basa ni debata. Nak pegudang di leot hatai. Kita harus sadar bahwa itu semua adalah demi kemuliaan nama Tuhan dengan kita melakukan yang selalu terbaik di mana kita berada. Alanido manginang diajari mamuse ayat opak satu walu burju maho mangulahon si lehon-lehon ni debatana diho. Adok pitu di siya leholat contoh na bituan. Perjulu molo panuri rangon na merperdomuat tu pamaritaon bapanuri rangon ma. Molo lam merhobas diakoni terjemahannya. Merdiakoni ma. Molo pangajarion di atas lina di daskalia. Bapa nugu-nugu ma kamanginang dohot tuhami. Asing ko talentamu. Asing ko talenta nami. Asing talenta niya kainangon. Asing talenta niya kamangon. Marasing ko sudihita. Adong ko na malo maredde. Adong malo satu ngamarede. Jadi mulu guru kor ate dia inang yanita nakking. Mulu lahong guru koron selu daw mereka laho. Puasa edak sudi malo marede. HP saya tinugi hon doh mau meru berkur senion. Deng bui suaraku bui dia nonin na. Ido. Saya ditarik do las saruba do sol do re do mi do re saruba sudi do saya nak do saya itu saruba terus saya berdoa lako tabah mulut terdohono do dak kasih soramna nam saya huruk kurak kasih soraku huru mandi guyanau iho makurmi torinna do. Kan namanya sudah tuh hagalion nai. Las masuk ke guru kurat ya lah lu ada untuk mengajar kur. Iya. Hidup basudi marasik talenta mulili yang tubana talenta mengajari berarti nadong madisi kesabaran. Nadong madisi ketabahan. Jadi meragamon. Naksong di hamian adong gelarna naudok di sermon inahanna narahi adong gelarna opuni seluhut. Dakula duta nami rarong gelar rizol masoni. Itu dia wena tu satu porlaknya opus seluhutinna. Sok pahupuna si seluhut. Alai sampai malgerari bena opus seluhut. Sudi manangai taringoti iboto. Tungahani dok ngaberjuli boto. Tung dia tinaringotan iboto. At sugari ni dok ngalidoy matanyari da baningon. Bah ayaw nga sani kuninna. Tapi satu naik song bibuin nang gotu matanyari manangisi kan. Olah Tuhan ini bebu itu sih. Artinya marilah melayani dengan talenta kita masing-masing. Si lehon-lehon ni debata na di hoi baim magabe tau hasangabod di debata. Unak pangasahon. Unak pangehahon. Unang. Si pata namuraki tau merdadi. Ya, gimekel hamon musim mulu ceritahon jamitaku na di Paropuan. Unang matong murah merdadi. Ahita batakon hidup bolu berek kamu hidup tung mangak kita bersama saya enggak pala suka harus di sini lah saya harus di sana lah harus dang pala songonia mana mangam ma kan hidup bedi dia hudulak kini lana dengan bah huduliba hidup teh dia tuh polekon asik kudulen niba asik kudulen di sici asik tusani na iulu holan alani hudulen mulu dang isia wono sumer minggu betahuin na bah balau mah hutus aku jangan dong gitu. Jadi soal talenta dong. Lapatanna, marilah kita pergunakan amanginang.
Mulu ko dahil liyak ko si basa-basa ni Tuhan, irajumi menaliw Tuhan tayo doy. Unak pula luza pa ni tiya bangunan nun mangidong-ido. Leyam man nun. Amen. Dahil deh, mulu sa ikut pangido-ido be, nanggeleng ko behapor siya ni. Ido tahe. Ido. Kuwering masuk nun ang pelop, bebangunan belgay naman ang daong. Kan ikut teride doy kan. Nuk pula sa luza mangido. Tole mabuka marohata kan cukup. Mulu sudah hitara mga leon 25.000 bisa minggu. Saya hitung 1.200 lebih kita beribadah setiap hari. Tahun depan di kelas juga harus berjalan ampelop, harus berjalan semua ibadah tata tertib. Mulu 1.000 behita mga leon 25.000 seminggu. Sedia tahe ama. 20.000 be. Bahalu 1.000 hari 10.000 nga sa juta. Ilo tahe. Iya. Jadi mulu sebulan. Hamu mamang itu malu dah mamang itu kepeng ngalagudak kepeng mamang gue bek kalau ti dak kubotong itu kepeng. Begitu mamang. Saya talenta tahi mahita mangula. Iya. Mulu tung gudak talenta hita gudang makatai. Badangi sonat tunginganan niya teh. Ay mulu gudang ni talenta gudang makatai orator bagaimana orator may banat tong orator di sepak bola iya kan orator di tinju iya irong bersifat songoni apalagi akka orator rahaukan iya itu heribero no jago kan itu kan edak songoni perbulai biar kamu akka komentatori ubena no jago. Begini tadi. Begini tadi nak. Ibadah laut lapangan ni ponggol lo pak nai. Olak kata dui. Marilah manginang. Sesuai dengan talenta kita pakailah. Beragam-ragam silon itu hatai. Ya, di tempat kerja pun kita sebagai orang Kristen, mari tunjukkan bahwa wajah-wajah kita itu betul-betul menunjukkan ibadah kepada Tuhan. Hidup badi doksi Paulus itu ala Korintus. Kamu adalah surat Kristus. Hodo surat ni Kristus sih. Tunjukkanlah dari hidupmu. Selalu memberikan yang terbaik. Asadak kolam merpungu akan manginang di kegiatan seremonial. Dak kolam merpungu di akka parpunguan ni. Alay doho do. Sian sudah panggul mita tahun. Naik takas patuduhon ibadah yang sejati. Hadaulaton nama roha alani ido adong go petikki di hita kamanginang muba molo didok unak sarobak kamu doho portibion gabe ibaruma hamudung muba pikiran muna adong go di hita kamanginak partikian berubah kehidupan kita ini agar betul-betul tata laksana dan tata cara hidup kita menjadi ibadah kepada Tuhan adong go petikki muba bicaso boharu tahe bica susuduk matanya hari dope hupijam masuk parhatan ni halaka tak salah ita pijami ala memang holap padohan naru nama rasing dihita pe saruba do lapatan sembahyanglah sebelum di ido tahe jadi bertobat mas sebelum bagaimana kamu tong kan sembahyanglah sebelum disembahyangkan. Bertobatlah. Ada raksotosan non. Adong betiki, bagaimana membuat hidup ini? Unak sarobang be, hita doho portibion. Tapi hidup kita amanginang betul-betul melakukan dimanapun aktivitas kita, apa pekerjaan kita, di mana kita bekerja, di mana kita hidup bertetangga. Najujutan suguru hani halak martetangga do Batak Kristen. Lain wae ngamu bebe, ngabertuba be. Dan Bapak Sekjen kita sekarang sering minta bahkan itu berulang-ulang. Ibu asa sugu rohana. Tueni madang budi sakartom mamiaro pinahalubu. Kan alaya donggo di huta nabui sada perhutan nang di luar Sumatera. Bui mamiaro pinahalubu. Alay di hutai gudang na mayoritas. Ipaksa unibene dotong
ikon mamiaro binahalu bibene si. Berarti pikiran ni bana pengasongon na pinahan nai. Ay di bani-bana diri na gabi partuk Tuhan. Jangan buat dirimu menjadi batu sandungan. Itu sudah menjadi ibadah yang sungguh luar biasa. Bertetangga pun kita manginang. Di lapangan kerja pun kita. Mari manginang selalu menunjukkan ibadah kita itu dari seluruh aktivitas hidup kita itu. Terpancar sinar wajah Kristus di tengah kehidupan kita. Lo sedarion ozakonota, ojakon nehuriata, amang padita tarison, amang padita Hercules Bronson Panjaitan. Na berjulu kamanginang daktar dok talenta habad di tahunon. Alay saya hudok kami do panggilan. Jala daktibu persikolan nami. Yang gotungalani Parbinoto wado. Barang buih kami tong dohot tu surgui. Alai mulu dihain pertiulugi sederhana do. Ay memang dang buih tertur di Parbinoto hendak surgui. Tidak. Alanido tanya kok kamu mah akan aposo ni debata. Alania kamanginaku dok songoni. Dua dosi malolok kuno yang dison. Piga muna merminggu berengod dan nodata. Pertoro ranon yang 500. 500 dari 2 mata sedia inang. 1000 beding 2 mata berimbang gue. Bah, kamu mazuna yang 500 samu hali 2 si malolong 1000. Si malolokku 2 berimbang gue. Tahu. Alai 1000 masih malolong ikut berengokku. 1000 talenta harus saya lihat. Roy nangan. Ay tutu altari ina amang unang masongoni izuna inna. Tueu kan. Roy nangon mo se ngacocok songoni izuna inna. Romo se inang dokter nunuan. Gak pas itu. Harus ke ijau daun pisang inna. Ngapiga jenis. Ngapiga. Iya. Romo se na tua-tuaan. Peizuhu iba, adong gue hutaname hera bulung langge, inna kan, songoni man yan izuna inna, ngapiga, bayi obat do be, ayo nutur ono pulu do, songono do bad ditanami, saya ada, olo tahen naroa, romsion, songono do bad ditanami, inna, olo, romsian, songono do bad ditanami, olo inna, jahada hudo isada huria, ala sudi si bay padabo na, homa padita, niko. Baik lo, ayan madok sonon, madok sonon, hubay kesimpulan dagi salo kan? Daong inna, homa badida niku. Artina, gudang do si leon nito hatta dihita, ido naik kudo. Ale buaru pesadahuni, ido tugasta. Alani ido kamanginang, sudah mahita sa talentatai. Perjolo tabahin gabi pilihan tutuhani. Mulu tabahin gabi pilihan berarti mulu gudang penahuboto dang bui pangasahonok kui ikoni. Daong. Mulu dak songonian non warnana tuk soroa merminggu inna. Bah, dak tiko sida. Besu merminggu kita ho ning ngono kan. Iya, artinya mulu sudah gabi pilih kita, sudah kita manginang 1200 kita beribadah setiap minggu. Semua hidupnya menjadi talentanya menjadi ibadah itu. Tentu menerima segala apa kelebihan dan kekurangan kita bersama. Mulu pedang natadoki ikut saut, ikut buidu hitat tong mazalo. Alanitangnya ko kamu ma amang paditat tahun. Naburjuru di tahun.
Ngahutan daun adorak suatu Kalimantan. Alana bawa ruas ni pasar minggu ya don. Terdaftar bejen tuare ngahorok cebu tingan iku. Iya. Nah tahun ini keluar dope di tikting kami hari ulang tahun di tahun. Ala terdaftar yan ruas ni KP pasar minggu jangan hutan dah. Na burjudo amak pad di tahun. Pos doroh aku tabama gugu di kuriat tahun merhubas. Ala mulai berek kamu mulai resinena tong ala waktu kompet do distrik gua HMI di samping emergensi siana hari Selasa satu hari Minggu sipata amanginang mulu hamu sanga lao tu sauna mulu hami nang go tu kamar mandi pe ngaulu terlambat sipata kan artinya nggak perlu memang tenaga kita juga untuk memikirkan lebih banyak ke depan sabui mersiadu ba mergugu manang padita namanya teh inang rakmah hita merhubas berjudu au alai uguran ko takakku sipata iya hatak kangokku ima ulu piau lau tutupi delenan iya ulu piau lau rak do di pos sapame ulu piau rak di sido parsato alai dang natakang padita nami naung ko pesahit na subui melum ola nalani do belawa tu si dangalani dia ate ola ni do hatakang okurbe arong ko pesahit na subui hubeti ulu piau seheli tu si iya anggo parsaurata yakid dah pos doroh aku mergugu hita tupahon itu hatai mangula di tonga-tonga ni huriat tahun di HKBP Sudirmanon sopola ala ni hagugutta sopola ni ala ni halubian na rong dihita alai mangasahon gugu na siya hatai patawon na do akan aposona di pargugui mahita manginang do di anak kota di son rak merhubas di tonga-tonga ni hurian itu hatta amin martang yang mahita mulai ate marohan nami di huali Tuhan di parsauran nami sadarion di pakulingi horo hami marhiti hite hatam sadarion asatakas Tuhan hupuji hupasangap pami ho sian nasa ngulu nami pabua naso sarobang bengulu nami doho portibion naung di paut satu hami sian hahulumon tuhati uron nunga mangulu di sibe hami asa di dia pe hami marrojahan di dia hami mangula di dia hami mangalaka nunga hodi hami jala hami di ho imana huwari hami hadaulaton ni namarroha ibadah yang sejati na tok-tok patupahon rupa ni Kristus di tonga-tonga ni panggulmiton ni ngulu nami pargugui mahami Tuhan sian nasa ngulu nami mangulahon patupahon lomo ni roham di ngulu namion di lingkungan di masyarakat di aka perkarijuan nami asatarida hami do surat ni Kristus mulu ganuk di dajol mahami sektor targobar tu rohana na porsia di Kristus do ibana songonima ngulu namion asa setarida Tuhan takas hadaulaton ni namarroha tutu ngulu nami diho merkiti katalenta na nilehomi na gabi pilihan na mangului diho pakyon nami lau mamuji doho pasangapon guarmo asalam terberita ho jalalam tabba bilangan nya kana porsia diho pasu-pasu ma Tuhan sadok ruas ni huriamon di dia pemaringanan na subui rakdot tami marsaur di minggu nami sadarion molo tungalani parkarijuan na sotarelakon na sida ramoti Tuhan pasu-pasu akan niula na sida akan amarsahid Tuhan sudi ruas ni huriam diganuk wek pasu-pasu manasida marhagugun bui manaluhon panahiti pasu-pasu si panganon sinumon na pinangan na sida asang giap marhiti Tuhan taruli di gogo jala pasu-pasu makaubat na pinasahatnya ka dokter medis perawat asa maruli las ni roha na sida marhite hahipason ni pamatang pardagingon pasu-pasu Tuhan sudi
ruas nuhuriam na tongon di bagasan na kaparsahiton. Nangakayanakon nami Tuhan di dia pemaringanan sedak dana na me na marsikola dope akanong karijo doho na so karijo hupasahat tami matuhat tuho homa mga ramoti mga lehon na umuli doho na duminggan dia kaparngudon na doho di masa depan na umuli to akatiki na naingro maragam matuhan si hubasan nami dito nga ni huriamon tuho mahupasahat tami asaho madongan ni hami Tuhan laho patupahon mangulahon ulaom mo dito nga ni huriamon las rohanami Tuhan dinaujakma na posom partaba ni pangula dito nga ni huriamon ujak sedarion imama nami amang padita Hercules Panjaitan Tuhan parguguy ma hamiak kana posom mangulahon ulaom mo daholam mga sahon gugu na setod di porbadia do hami porsea gabi tau Tuhan jala di patauho mangula kasiulaon na pinasaha mo di hami alani Tuhan sa lihom magugu do hay paso di naposom rapok kami merhuwas dito nga to nga ni huriamon songoninang keluarga nang ianakon nami pe marsangat matuhang warmo di bagasan Kristus Jesus Tuhan nami. Amen. Mari demahita tapasah ma piliata.
Masuk mahita tu acara pelantikan ni paditata maredehitan nomor 467 ayat sada 7 luman no padita nami do keluarga. Hamua manami inanami dohok dongan sahuriaon sadarioma ojakonon amang padita Hercules Bronson Panjaitan MDip gabe padita fungsional di HKBP Resort Sudirman Distrik Walu DKI Jakarta. Khobartusi tabigima surat keputusan ketetapan ni Ipurus HKBP taringot tu parpidaun nasida dohot ulaun ni padita fungsional. Surat keputusan nomor 389 garing PDT garing SK garing 08 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Taurutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Hercules Bronson Panjaitan Master of Divinity, nomor induk pegawai 201303190976026, tanggal lahir 1 Maret 1976, jabatan dahulu Pendeta Fungsional HKBP Resort Sangatta, terhitung mulai 1 September 2024, menjadi Pendeta Fungsional HKBP Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta, dengan ketentuan yang pertama, menerima balajo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. Yang kedua, kenaikan balajo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. Ketiga, potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. Yang keempat, iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS ataupun asuransi kesehatan. Yang kelima, iuran program pensiun disebutkan pada kolom tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. Yang ketujuh, apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Petikan salinan yang pertama, Sekretaris Jenderal HKBP. Yang kedua, Kepala Departemen Koinonia HKBP. Yang ketiga, Kepala Departemen Marturia HKBP. Yang keempat, Kepala Departemen Diakonia HKBP. Yang kelima, Biro Personalia HKBP. Yang keenam, Biro Jemaat HKBP. Yang ketujuh, Bendahara Umum HKBP. Yang kedelapan, Komite Urusan Pensiun HKBP. Yang kesembilan, Sekretaris KRP HKBP. Yang ke-10, Parhalado HKBP Resort Sangatta. Yang ke-11, Preses HKBP Distrik 27 Borneo. Yang ke-12,
Parhalado HKBP Resort Sudirman Jakarta. Yang ke-13 Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. Yang ke-14 BPSK HKBP. Yang ke-15 Pertinggal. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 23 Agustus 2024. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran surat keputusan dan ketetapan Eporus Huria Kristen Batak Protestan nomor 389 garing PDT garing SK garing 08 garing 2024 tertanggal 23 Agustus 2024. 6 dahulu nama Pendeta Hercules Bronson Panjaitan Master of Divinity, nomor induk pegawai 2013011976 026, tanggal lahir 1 Maret 1976, jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Sangatta, tempat tinggal Sangatta, Resort Sangatta, Distrik 27 Borneo. Sekarang jabatan Pendeta Fungsional HKBP Resort Sudirman Jakarta, tempat tinggal Sudirman, Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, golongan 3C. Masa kerja 1 September 2024, 24 tahun 8 bulan. Huria Kristen Batak Protestan, Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan. Demikian SK Eporus HKBP. Selanjutnya Ulauni Padita Fungsional. Akupni tohonan hapaditaun natar surat di agenda HKBP naparjolo mangurupi padita resort la manguluhon huriaon napaduahon majalo parsagi ni ulaon sian uluan huria napatoluhon mangurupi uluan huria lau manguluhon aka dewan di huria napapaton mangurupi padita resort manguluhon rapot-rapot di huria napalimahon pasahaton laporan pangulaon tu badita resort dohot tu preses. Dunga di hamu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP menghiuton aturan peraturan HKBP dohot ulaun ni padita fungsional nuaeng nama nukum mau dihamu amang padita nami padita Hercules Bronson Panjaitan MDip naolo dohamu ojakonon gabi padita fungsional di HKBP Resort Sudirman Distrik 8 DKI Jakartaon. Naolo doau, sai didongani jala dipargugui Tuhani mau mangulahon saluhut nai. Marhite-hite goarni debata ama, doh goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doh goarni tod di porbadia, hujakom mahamu gabe padita fungsional di HKBP Resort Sudirman Distrik 8 DKI Jakartaon. Sai didongani jala dipargugui Tuhan debata mahamu mangulahon saluhut ulauni asa marsangap goarna marhite-hite pakobasyo muna di huriai. Amin. Hamu amanami inanami dohot dongan sahuriaon jakon hamuma amang padita Hercules Bronson Panjaitan MDip gabe parmahan di huriaon masih tangyangan jala masih rupa mahamu di bagasan hasadaun ni toddi patulutson ulaon ni tuhatai. Martangi yang mahita. Ali debata amanami raja ni huriai.
Muliate marohanami tuho. Ala naung ditongos ho naposom. Amang padite Hercules Bronson Panjaitan endip laho makumas merhubas di huriaon. Sayurupi pargugui jala patau manaposomi makumasi huriam. Asa marsangap ho disaluhut panggulmiton ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu mahuriamon. Toktong merhasadaon laho manidangi di tongan-tongan ni luaton. Maulihate madiho di bagasan goar ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kamanginang pasata mima tu amang paditata do keluarga madok kata hera perkenalan anope di padasip di adong do partamu yaw non nak pedang apala sudihita dungi mangarade ma sahala ma hatapat zakono dison ngau pasata minaking ima mewakili hita ruas ni huria laos ima mewakili parhalado anon sian amang situa Krisianto utabarat pasata matu amang paditan nami. Oras. Manurung di palumahon tuhata sadada danak boru di hami nuaing kelas 2 SLTP di SMP Tarakanita 5 di Barito. Na mangihut muse hami amangirang na manubuok kami dainang nahinan boru tapu bolon jala na tumubuhon ni na taon boru nainggolan. Sebelumnya kami marhobas di HKBP Resort Sangata Kutai Timur, Kalimantan Timur, jala sadarion tutu ojak mahami songon naung ni idamunakin di huriata di son. Alani dohonon nami jako kamu mahami gabe parhobas di tonga-tonga ni huriata. Totu boido ragam aka harapan-harapanmu marhite haroro nami di sodiaka pelayanan alainan yang dohonon nami itap ni natar patupahami sugut ido na si patupaon nami alani saulak nai di haroro nami di son jako kamu mahami amanginang sian las nirohamuna tabba matutu parhobas madongani amang uluat tadi son dohot inang padita taburu hotang songoni aka amanami inanami parhalado songoni majo hata najepek nabui hupa sahatami di tonga-tongata di bagasatikyon marsangap ma debata marhite-hite hurianai butima. Pinasahat ma tu amang situa Krisianto siak kita mewakili kita sudi.
Horosma dihita saluta. Jemaat yang terkasih, kita patut mengucap syukur kepada Tuhan atas telah dilaksanakannya Paujakon Amang Pandita Hercules Bronson Panjaitan, MDiv, sebagai pendeta fungsional yang baru di HKBP Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta ini, dan sudah berjalan dengan baik, puji Tuhan. Kiranya Tuhan menyertai dan memberkati Amang Pendeta Panjaitan di dalam melayani di gereja ini. Dan kita semua berpengharapan agar Amang Pendeta bisa bekerja dengan baik, bisa melaksanakan tugas kependetaannya dengan segenap hati dan penuh pengabdian. Kepada Amang Pendeta Hercules Bronson Panjaitan, kami ucapkan selamat datang, selamat bersekutu, dan selamat melayani di Gereja HKBP Resort Sudirman, Distrik 8 DKI Jakarta ini. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Kamanginang, anoma dilanjut di acara Pajakono di Paditatan dan wakilan ni sian seksi dohot nani wakilan ni sian wek nong dihunjuk aladang pola sudihita alani tajakom mapaditata anu mahame pasahaton aka masukan-masukan buat pikiran manang berupa bimbingan pastoral sado kaka manginang di bagasadame do las niroha tajakom mapaditata masih tangyangan tangyako kamu hame paditamu sabui mergugu mangulahon ulaw ni tuhata di tongani huriana marid di mahita laos jongjong mahita saluhuna. Adi di bata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut silihut lihun nadinggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasahat hami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho. Sa jalo magawa na hutus di zulum. Paso-paso may jalaramoti. Asa ho parhasyak kami pilihanon. Pati bulukon karajaom mo dito ngatongan ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalahu tadahami gudang ni silihul-lihom itu hami. Asalam girgir hami madok maulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
alia manami na di Banua Gijang sai pinorbadia maguarmo, sai Roma harazaumo, sai sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari, si sama dosa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamudi bagasad dame jalohamuma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala saya sima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tu todim. Iya, akamanginang ala somalla masih jalan dipit hita jongjong mamang paditata do keluarga do yang kota di son nang nabertugas sadarion di Zulu mahita masih jalangan tujulu mata jalan are. Iya, baik mari de mamu baik tortorai. Mau lihat tema dihita selalu nah alanungas do permingguan tadi manuto menguduti acara dihita dapat do acara ramatama untuk majakon patitata na baru di ruang Salomo alani dihamu amanami inanami